Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Dios bendishoná bo riba e dia aki i Dios duna bo ánimo atraves di Su Palabra. Bon bini! Awe nos ta na djarason, kuater di mart 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta E Spada di Kandela. Semper ta bon pa nos kuminsá ku un palabra di orashon. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki, nos ta gradisí bo, Señor, ku bo a trese nos huntu awe meinta atrobe, pa asina nos por meditá i pasa den bo Palabra. Bendishoná bo Palabra awe meinta, segun ku nos lo abrié i laga ku nos por tin un kurason pa aseptá loke bo tin pa bisa nos awe meinta, den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Génesis kapítulo tres versíkulo 24. Asina, el a saka e hòmber afó, anto parti pariba di hòfi di Eden el a stashoná e kerubinnan i un spada tur na flam di kandela ku tabata bira den tur direkshon pa warda e kaminda ku ta bai na e palu di bida. E inmortalidat di Adam i Eva tabata tin dos kondishon esensial. E promé tabata obedensia na e Kreador. E di dos tabata ku nan mester a sigui kome e fruta for di e palu di bida pa nan por tin un eksistensia sin fin, eterno. Si no, su vitalidat lo baha gradualmente te ora ku bida kaba na nada. Ningun otro kaminda den e historia di orígen e ta wòrdu menshoná ku despues di piká sernan humano por a haña akseso na inmortalidat, eksepto den e promesa falsu di e tentador. Palabra di Dios ta bisa nos den Génesis tres, versíkulo kuater, Siguramente boso lo no muri. Esei tabata e promesa falsu di e tentador. Anto Dios a deklará den e buki di Génesis dos, versíkulo diesshete, Ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. E inmortalidat di e kurpa despues di kaida di ningun manera lo tabata un privilegio, mas bien e kastigu di mas pió. Paradeis lo a bira un fièrnu. Pa motibu di amor pa e kriatura kulpabel, Señor Dios a prevení piká di wòrdu inmortalisá. P'esei, Dios a saka Adam i Eva for di Eden, asina ku nan no por a kome di e palu di bida. Pero despues di hende su kaida, angelnan santu mes ora a wòrdu mandá pa kuida e palu di bida. Rònt di e angelnan aki, rayonan briante di lus tabata tin e aparensia di un spada lombrá. Ningun di e famia di Adam a wòrdu permití pa pasa e barera pa tuma di e fruta ku ta duna bida. En realidat, e spada radiante tabata nada mas ku rayonan di lus saliendo for di gloria divino. E no tabata representá un instrumento di kastigu òf motibu pa miedu. Mas bien, e tabata un método nobo di manifestashon di Dios su presensia, komunikashon personal ku e Kreador a bai pèrdí huntu ku e kaida. Awor, e realidat di su presensia a wòrdu ekspresá atraves di lus. Sernan humano lo mester a komuniká ku e Kreador komo si fuera mirando Dios invisibel, kontemplando e gloria di su lus. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, danki na e sakrifisio di Kristu Hesus. Pronto nos lo bolbe na e kas pèrdí ei, e Paradeis. Esei ta ami i abo su lugá di biba. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, ta hopi tristu pa mira ki resultado amargo piká a trese kuné. Pero nos ta yama bo danki awe meinta. Pasobra pronto lo bo bin buska nos, pa nos por reina ku bo pa semper i semper te den eternidat. Danki, Señor, den nomber di Hesus. Amen. Amiga, amigo, mi kier a desea bo un felis dia, tur kos bon pronto nos lo bolbe bek den Eden. Pronto nos lo ta na nos kas te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.